Salam ɛlikum, azul fell-awen, ass-agi nxeddem l'astuce, amek ara tceɛleḍ times s nncir. Wagi d nncir, ilaq ad yili d arqaqan. Tesɛiḍ ad tgeḍ akka, ad teẓreḍ ata. Zitun, tesɛeddiḍ akka. Wagi ad tṛuḥ akka, tṛuḥ akka Zuhir. Iya. Ad s-tessureg nncir. Tessureg nncir, ilaq ad iduẓi bien ula d lqaɛa. Dagi tura, ad nduẓi mliḥ, ad s-nernu akal. Akal d sufella. Bac ad iṭṭef. Akal-agi ilaq ad t-tesbezgeḍ. Ad t-tesbezgeḍ. Ad iwenneɛ. Hata, dagi tura, akal-agi, ilaq ad t-neǧǧ ad irepozi ciṭuḥ. Après, ad necɛel, ad nekkes itiyuten-agi, ad necɛel times. Tura ad nekkes itiyuten-agi, bismillah. S leɛqel kan, hata. Bac ad tesɛuḍ la forme d aglas akkenni. Deg ad teqqim, hata. Tura ad s-d-nernu wagi s leɛqel. Ad necɛel. Tagi ad necɛel. Ad s-tger lkaɣeḍ-agi s-agi. Ha-tt-a tecɛel tura, tzemreḍ ad tessewweḍ. Ha-tt-a, tt-id-tṣuḍ s wadda, ẓer. Tagi ad tessewweḍ s nncir, yerna ad teṭṭef, ha? Tebɣiḍ d afurnu, tebɣiḍ. Ha-tt-a, ruḥ ar deffir tura, la tura. Tagi d astuce, tt-id-xedmeɣ. Ma tebɣiḍ ad tessenseḍ, teshel. Yerna ma truḥ ad tnes, ad tt-tṣuḍ, ad tṣuḍ kan, ha-tt-a. Tt-id-tṣuḍ ad d-tuɣal. Ma tebɣiḍ ad tessenseḍ, ad s-txedmeḍ akka ad tnes, ad tnes weḥd-s. Ad s-tbuciḍ wagi, ad tnes. Tfehmeḍ? Ad s-tbuciḍ akka, ad tnes, atta. Ma tekkseḍ wagi-nni, tesɛa ayen, taweḍ la, la, la. Yan ki tecɛel. Yan ki tecɛel tmes. Surtout mi d courant d'air, mliḥ s courant d'air, atta. Atta, yagi ad tessewweḍ, tebɣiḍ ad tessewweḍ, i k-iɛǧeb. Ma tebɣiḍ ad tesseḥmuḍ, deg lexla, wagi d nncir, atta, tura ad teṭṭef, tzemmer ad teṭṭef 24 heures. Ad d-tawiḍ snat tcekkarin n nncir neɣ tlata, ad txedmeḍ, ata, ad tessewweḍ, ulac la lgaz, la tabutayt, tettḥewwiseḍ akk, ma tebɣiḍ ad tessewweḍ, ata. Ad tessewweḍ lqahwa, ad tessewweḍ même imensi, ma ad txedmeḍ seksu, cwiṭ tameqqrant, atta. Agi tura, da, yal ad tṣuḍ kan. Da. Ya, qerreb da, atta, tura ad tessewweḍ f iman-ik, atta. Ad tessewweḍ, atta tmes-nni, tban tmes-nni. Ṭayeb, ma daxel, sufella. Tban-d. Aywa, tagi d l'astuce lɛali. Ha? Ad tesseḥmuḍ ccetwa, win yesɛan ara taqerɛet n lgaz, ad d-yawi nncir arqaqan, ad ixdem, ad ixdem abidun, waḥed 5, ad theggiḍ xemsa ibidunen akka. Ad teṭṭfem akk ccetwa, akk. Akk kul ass. Ha-tt-a, times, lḥemdullah.